dapat minta anci bare baban di bawah nan pala cuy onde ma amala ke juo ndak dapat minta anci bare baban di bawah nan pala cuy onde ma amala ke juo indah takau urang sampai kok muju badan ko tibo yo sabana bapilin nasib nandi badan antah bilo kasanang bacan do urang yo sabana bapilin nasib nandi badan antah bilo kasanang bacan do urang jalolai oneh ma ajar yang pulai dibantang bana haronyo kabarasaki jadi urang ruponyo nan dari badan tuke mahadang tak mungkin kata lawan antah di mano ondeh masalahnya badan malang bagantung salili badan manangi delai kamanuang tiyo malam bilo kola mencubokan hidup isanang manangi delai kamanuang tiyo malam bilo kola mencubokan hidup isanang balari bana indah takau urang sampai kok muju badan ko tibo yo sabana bapilin nasib nandi badan antah bilo kasanang bacan do urang yo sabana bapilin nasib nandi badan antah bilo kasanang bacan do urang jalolai oneh ma ajar yang pulai dibantang bana haronyo kabarasaki jadi